Hamjakmao jotoni baka kosto nangmani eba jotoni tek tongmani obo norok tamo saideman aw baksaba saimana phiaba kwbang kok borokno saimania tongo o hamjakmao baksa theinaibo tongo tei o hamjakmao baksa khusingnaibo tongo phiaba joto borok hamjakmao kwplai wngwi manya kese nang naino bisi bango phia tangai hinkhe je hamjakma tatar o hamjakma wngkha jekono dino phano kwplai wngwi manya bo jesiki phano mechani mathangnai tei jekono hamjakmao tatal kok pirjago o hamjakma kono dino phano kwplai wngla moito narokdi norok hamjakna hinkhe kubui bwkhabai no hamjakdi hamjakmao kono dino phano nijini hamjakma borokno tatal kok sawi ta phemolokdi hayakhe nongni o hamjakma jephru phano kwmawi thangwi mano norok hamjakna hinkhe kubui bwkhabai no hamjakdi tei norokni hamjakma no samo phanangdi।